Aprangsi kategori pansme kadom pajirlo bangso video long litum cethana mang Alcatraz alama puthak Alcatraz kupilo pelutang te lage isi jailamen Alcatraz halabangso adim pan darok pusi pupu ate hadak arung do pik lage isi a jailo lamen ke island long sido labangso jail ke island lo pelutang te lang side halabangso adim an cholo longli ke doke longli side la pukali arung do pik la sikache thange la son lo halabangso jaila long Keda matum an ke hadak pen ke kaji pu bangke amang munstame hemanu ne la pulo hadak pen ke kadun e lasun si ka chethango nasi ahok ha hadak pen kadun e del loma mate ki kata tum doloma labang solam samele tum chethana mang halabang so a prison mate halabang so a jela long lage most dangerous ke phere me men nai Kahingno Nei kap a criminals tum phan hadak ki biadim lo jong si kapre ka jail long ke dopen alang tum phan control un elo plotangte Kijut si ke alang itu man Alcatraz si bidampo. Kapre ka jail long alang itu matela criminals atum alam dudun root titi criminals man ke hadak si ponpo. Lasi halabang swadim ini tum cethana mang nali tum same pen an comments long lo Alcatraz alam aputak thanta pu lasi ini tum cethana mang niligi tek an nali tum same nang than ponpo. Ang so jail kim rangria prang bangke hadak isi island lo pulo arlong dupik island Rocky Island. Lage 1775 aningkan indut Spanish explorer alang limen lage Juan Manuel de Ayala alang lisi halabang so adim ke discover dam lo mate alang lisi hadak long dam lo labing ke amen irlo la isla de los Alcatrazes pu a meaning bangke island of the pelicans mate pelican tum island pulo pelicans lage vo amen lo lasi pelican avo pen ando pu hadak lage si hagor mate talu long avu pusipulo Apila 1800 aningkan the US Army used the island as a military fort. US mate United States of America. America Army tumsi api hadak isi military fort alang itum selam lo. Alang itum intu pik mate thir klong isi wall same selam lo tower same selam lo alang itum la San Francisco phan ke protect ji phan lo enemy tum ben mate la alang itum ahutur tum ben San Francisco phan pajok ji phan se alang itum hadak isi Army akem sonsi selam lo. Api 1900 anikan the island had changed again. Putho changed lo. Halabang so ke change kupilo from a fort to a military prison and finally in 1934 it became the maximum security federal prison we know today. Lasi la 1900 anikan si isi military prison military tum ajel adak selam lo. Api 1934 anikan si hadak ke isi maximum security federal prison jail along pen security ke tight nai adim hadak pinchong lo USA mate US a government atom ko people lo labang so Alcatraz a prison Alcatraz a jail ka selam ke main reason la ke hadak the words of the verse Kahingno Apar Kahingno a Monit tuman ki bi dim hadak along ka prek a jail along alang tuman control un e a Monit tuman si hadak bangke ke beng gangsters murderers lapeng ya pregjam thetan Monit Kahingno tuma phan an khadak sigi ke beng the idea was simple if you can't behave in other prisons we will send you to Alcatraz jongsi along ka prek a prison mate a jail along a rules ateng pen do thek thelo plutang te alang tum phan ke toy ji ke lage Alcatraz along lo bangso island mang theola pugali sitame hadak pen ki jok ji phan ke amang mun same himanjok tolo ate hadak pen jongsi kat unlo pusitame Alcatraz men chon plot pusitame alang itum along ka prekidam jipani sungpik jathe lang side talu side lo lapeng labang so lang ing sampik lapeng halaso a lang long halaso talo long phere me a oxtame do okthepu same do pik Alcatraz a jailer lo munit to mate hadak kachebeng tum a life ko son la kai ke ko son lo alang itum han strict pik lo rules hadake nane kiche bohong to lahai bang ke long li lo alang tum la kichu ki jun hud la bang ke pregjam a sai ki claim hud alang li tum hada kiche bohong ji pu bang ka chance masya velo la bang alang li tum ke do room ke lage bi pik pu 5 by 9 feet pune pine lanwet alang tum hadak masi kichu ki jun lo me ki jang lo lang ching lu lo toilet lo la dak si alang li tum chipador pu bang pula room bi si vet long si la suppose si jo ki ke kali alang ka prega jail ben jong si pang badam lo brutang te la Alcatraz a jail long ma kichu ki jun mang asabo mechet pusipulo athe ka prega jail long ma kichu ki jun same kasik sagdo same la bang so Alcatraz long ma kichu ki jun mang sik sago epo labenge hada kache beg to malang tum pregjam a size tame ki claim ji phana por pina ne kitchen long kitchen mate la kitun kedang a style high tame claim nun me labenge alang tum peri chokji pusame la high size tame do United States along most famous gangster
AI kepot alang li phan Scarface pusame pupu alang li phan same halabang so jelong si benglo laben ke alang li phan bang ka sabo special chat puat hi alang li bang ke tangka mahasame dopik hada gartuman same pipo tangka pipo alang li bang ke asabo kereng mi dopu alang li kidodim same asabo michet labeng ke chogijun same asabo michet polo inut bang ke Robert Strott mate the Birdman of Alcatraz pusi pupu alang li phan bang somen ki irathe alang li hadak jelong do bom unhud alang li wo mate birds wo tuma puthak same ke tok pondolo laben ke hala wo tum pregram akiso dodo hala puthak same alang li tok lo polo amar si alang li bang ke famous pic sida me alang ta inut dangerous murderer alang li bang phana pran ki en vera banglo inut bahani pule pran ken kali alang li tum ke do pic pran ken en rasi alang li phanta hadak si benglo inut dolang amen chthang klong lake George Kelly po alang li mel ke machine gun ke alang li ponsi pulo machine gun ko malo pulo tangtel ke George Kelly lo alang li sistame bang phana pran en ver banglo kachong hu ver banglo kidnap vera banglo alang li phan ko son se machine gun amen kir long pop lo pulo tangte alang li hala sailang no ki claim hut ke machine gun mesi alang li dam machine gun che pon tan po alang li inhudam po la me kidnap nam po la sono la se alang li sistame hadak si dolo hadak a prisoners atum mate hadak kache beng atum alang itum ki kaji phan bor ipik piglo alang itum la 1946 aning kan hadak battle of Alcatraz pusame dolo la guards la penge la kache beng atum prisoners atum alang itum angbong hadak ron ason doklo alang itum la guard ahele thisi alang itum bang hadak che song dut lo guard atum aphan hala so kache song hud lake 48 hours ke alang itum hadak che song mom lo aphi asai jok jela USA Marines atum wangsi hadak rabdum lo 1962 aning kana lam ritum chethana mang hadak banget hom amunit kajje Frank Morris laben ke bahania corte do Clarence Anglin laben ke John Anglin alang itum asel mate alang itum la jail bang a room bang ke chitibok hetpu alang itum hadak ke do kiun elo alang itum mai ke chagon AC ke kaji phan bor ilo la si alang itum aprang si ke koson si hadak pen ke kaji ma po abidi alang itum mathalo laben ke alang itum pregjam ason pangrum lo halabang so aval ke eji phan nane korot achet mate samus pen si alang itum hongchet lo laben ke anarlo pulutang te alang itum hadak ke patuji phan ke lage wal ason isi cardboard ason nong alang pen lo color vidlo amarsi anarlo pulutang te dip check titilo amarsi la guard tum wang same theklong le titilo la salang itum la sonsi hongchet lo alang itum la kam claim hut ke en pon do vacuum cleaner punali tum same thekbon long thai po halabang so vacuum cleaner a motor ben si alang itum ki hong po alang itum ko sonsi lahai ki claim apor long lo pulutang te hala guard tumange ajunarlu same duty ke dover po alang itum aju same langdam ver duty alang itum doma ave ma po labing hala so pen ke chipa jok ji phan alang itum la fake head matela aphu alang itum aphu son si alang itum la toilet paper pen ani sabun pen nane munir achu pen la son si selam si munir aphu son selam si la blanket long pa check ditilo la si guard jong si wanglo protang te oh do nok de kat ke sangjoi pusi thek bonong po la si alang itum son si cyclem lo ajolo protang te hala so aphu alang itum ka selam ta aphu bosi alang itum a bed lo palong long bikok po pedip check diti eldom ke cheng angko se me chathan lo hadak a jail ben ka juir sitame an taluk ke the labeng bang so taluk insam pik ko son se alang itum ki kat po la support si alang itum mang ke isi telong mate isi raft pusi pupulo english pen hala bang so telong mang alang itum selam nang vekji labeng ke life jacket sitame alang itum ke nang sot athe a kwan ke the atalu ko son si papar po la se alang itum hala sitame mathalola raincoat alang itum han ki pipondo raincoat pu hala bang so raincoat pen si alang itum la raft mate bang so telong sitame selam pono polo labeng ke hai kadu ko bi selam lagi ajo alang itum a methang raincoat pen chola pukali alang itum raincoat same banga raincoat same alang itum inghu si pangrum si alang itum telong mate raft selam lo alang itum la kado kowe ridi det pen api alang itum chisik chedang tang det pen api la June 11 1962 aning kan alang itum hala bang so jail pen api det lo ada prang theklong lo guard bang lang lo hada ke isi fake aphusi bitan ke selam aphusi bitan abang ke avidet amat si tong sikot alang itum rilo helicopters pen se me rilo police tum se me do pik hada kiri tarli asai bang deng pon lo sitame kithitang abang at puman se me long le det lo alang itum konatong ki kat ju ne alang itum
ahok ahak sia alang itum kadlong jui lo ne mate oktong ke chode lo ne mate konatong dolo ne chini ne delo alang itum phan telong pen helicopters pen ri laba phi long le delo amar sila FBI pen alang itum pen kroidam lo mate ningje lo alang itum lage thi elo polo alang thielo polo sistame ki thitang abang apum konatong dolo ne alang itum same chini ne sistame ningkan ko ne aphi alang itum isi a later isi akido long lo po la kaju ya tum pen akido lake alang li chitok lo alang li rank ak lang la pulo lasi si mystery son mandet ahok ahak si hala ki ka ju tum si bangso later ki tok lo ne mate komatong tok lo ne sitame amunit atum han bangke long le dat lo bangso search operation hot alang tum isini evidence long pon lo hala bangso a raft ate long alang tum la raincoat ben ki salamate long hala bangso a chat long pon pu la min ki id alang tum id sitame long pon pu sitame alang tum chini ne dat lo ahok pet bangke athe abangke long le dat alang tum bangso alam klang det pen apila 1963 aningkan bangke hala bangso Alcatraz a prison a jail ahem kang sam bangke ingkir pon klak lo athe Hadak tangkas same pina andam det pu along ka preka jail apar ke la phan thom anige dak tangka dam lang pu ate kadoga we ke chogi nason kenang je son an same alang tum telong basi ponangkok amat si tangka dam piga joine US government pen same bangso Alcatraz a prison a jail bangke ingkir pon cheklo nonan same hala bangso Alcatraz ke dorang lagi isi museum mason sinon ke manded lo munitum Hadak dampo lang nampo bangso lamen kopi lo tum chini long ke itum ka chidi long mangela lo munitum han ke control ji bangke sungpik athe munitum freedom person freedom pu bangge kari pame kadu ka bista me elitum phanjong silong vet adim nang beng ver lu plutang te elitum thetan a risk tame en high freedom kilong ji phan ta silitum langnang anitum hala bangso a jail ben ki kaji lage risk pig lo athe alang tum hala so a jail ben ka death tame anitum ko ane ke the atalu tame par pon helang labang hala bangso a talu ar lo lage phere me a oxame do Lacho takli lang alang sa may ingsampik hala bangso alang kang samben sa may munit tum tiun why pit sa may alang tum bangso freedom kari a join si alang tum laan ke thea risk sa may ended lo nali tum kupilo ke mata bangso alam aphuthak alang tum ahok hak Hadak pen kadlong jui ma mate alang tum ban pene oxy chodun det ma nali tum kupilo nali tum ning mata la nali tum comments speak tha bangso video ke lang ben jong si informative lo pulotang te nali tum like speak tha la ben nali tum jong si subscribe ke lang pulotang te subscribe tha puthot chitang tunang kapre ka video long dome thak me kardom